Ayun, ayan, si Subano, siya. Wala kayo dyan. Siya Susunod na lang ako kung saan ka pababa. Tapos ba? Nasa likod nyo lang. Akin yung arsenal, tangina. Pangit. Ulang? Bakit? Bakit? May kalaban? Ala nga, tangina, dito nag-spawn eh. Ito na ako dyan. Pupunta na ako Dying. dyan. Down na ako, yehey. Ang ano? Opo, tangina. Yung shield. Nice. Ako na bahala, ako na nag-heal eh, Huwag para na di po, na ano tangina, eh. papatinin mo lang. Akala ko yung bobo. Para ano eh, hindi na magano. Ano, kinuha yung arsenal ko eh. Pala station 5. Papa, mali. Healing up. Eyes are open now. Tin? Isa pa tin? Pupunta Ini Nung sa isa. patin sumasakit na ulo ko. Ay, mali. Pala station. Ay, Auto harvesters are now available. mali. Gago ka? Meron Dami dito. rito. Gagong dami. Yung harvester, tara. Isa lang ata yan. Isa lang. Oh, Nalaglag ako. Area. Nasaan na yun? My shields. Attention. Loot bins have been restocked. Gotcha. Phasing. Broken enemy. ang ina nag-disappear. Si Shebal. Pass. Sakit tol. Dami, dalawa yun. Wag tin. Boss, wala na shield. Wag. Isang spot yan. Gago. Naka-sniper pa yan. Ang lakas ng tama mo kung ganyan. Tara. Dito sa kabila tuban. Yoko dyan. Malaki dyan. Baka mali pa yung graph mo. Ay, puta laba pala yung hayop ka. Dito meron dito. Firing. Broken enemy. Tatlo. Tulong, tatlo. Likod mo, Drew. Puta na. Low na to. Puta na. Low na yan, Drew. Low na yan. 미션 실패. Ayan. Puta. Sobrang low niya. Crap. Ako nga. Piso. Shit. Eh, Yan na. Upside, tatay na lapit. Station 5. Station 5 Villa Logitic. Lala natin, bro. Ayun na yan. Putang ina mali pa nag-dropan ko hayop. Wala ako na wingman. I'm spotted. Taking fire. Team don't fucking die. Patay ka, Drew. Sayang, hindi ka namatay. Low yan. Low yan, Drew. Ina naman, ang bobo. Low na yan, Tin. Fly. Good thing it's not that. Wisit, alis pa nga ako dun. Broke their shield now. May isa pa siyang kasama. Kanan kaliwa. Spotted. Putang ina.
Nakabow, puta, hirap. Ang popo ko dun. Hindi ko tiyatamaan. Popo ko dun. Low na yun. Has been eliminated. We're already inside the ring. Nasaan? Nandiyan sa'yo? Hindi na sa akin sa ilalim. Tama ka na to, wala naman. Kita ko, kita ko. Puta. Ina mo ka. Law to. Uy, puntahan mo lang. Kaya na ito. Others are online. Where are you, team? Wala na, revive na. Bye-bye, team. Team, nasan ka? Oh my god. Wala na, rest na, team. Patay na rin ako. Nandito, low pa rin ang low. Bago ka, team! Hold up. You follow them now. Listen up, I'm getting shot at. Broke their shield now. Enemy down. Yun lang. On your feet. Lifelines got your back. Ano? Big up to Ano? Ina mo, Putang kasi ina. ako nire-rest. Putang ina mo, ano? Bait ka kasi, pre. all inside this ring. Ayos ka. Putang ina, ang galing mo talaga. Nakalimutan ko sino yun. Basta para siyang killjoy dito. Ata. Ano tinakatin natin? Wala. Narinig ko sila. Wag. Follow them now, alright? Ayun mo na. Bago wala kang balak. Bobo. Very good. We finish Nice off the one, whole Tim. squad. I got Okay. myself a vault key. Cool. Wall kit na. Inside the ring. Good. Bago may kalaban sa taas ha. Replicator. Replicator, target over there. Yan, meron dyan. Tara. Recharging shield. Grabe, naka-shotgun ka ba? Natin? Maganda to flatline. Sabi ko sa'yo, ba't di nyo kinukuha tong flatline eh? Ganun na. The enemies are shooting at me. Reloading. I'm dying. Gago. Iba pala yung nababaril ko. On your feet. Lifelines got your back. I'm dead. Fuck! Sino naman to? Gago. Just give my shield Nice a one, Tim. recharge. Ako ka na ba? Papatay na ako, gago. Kunin mo yung left yan, Don't maganda worry, yan. I got a squad mate's banner. Gago. Ah, puta, kukuha pala na ito. Sa, dito, oh. Meron na rin sa map na to. May malapit na dyan tinito. Gawa pa nga, loot ko. Tin, may kalaban, Tin! Stinger incoming. Nakancel na. Fuck! Sayang! United.